Yeah, awa ndi ROKA. Yeah, tiyambe ndi chonchi, tipereke moni, then tikasake jonchi, tikasake moni, tikuveka no rauda ngati tili ndi kuntola. Gemu iyamba kutheka no kuikontrola. Anthu amafunsa, awa ndi ayani, ife tikuyankha, awa ndi ROKA. Ndi aja amatenthesa gero ngati nkute mama wakuvaya keeps kuza sima ndikute mamawa. Mafana achilimba akumvekera kumvera, kukwapula biti ndeima koma kumvera. Ngini ili hoti koma hera suotela, utakuiyamba koma suona potela. Lelo ndikumwera toba mwawa ndichikola, chidola na chichela mawa nde ndichikola. Kachiki kakadutsako wala timakola, sidi kumaka modzi panga timakakola. Nde musamapwekese mafana anowa, tadutsa kuchigumula. Mafana anowa silikhala kuli Longwe, never. Tinakalako kuli Longwe, nepya. Ife ndi chigero sidi sunga kape. Chisime chakuya sidi sunga kape. Ngati henela yakusiza, muuze ni same. Chris akabwelaso muuze ni the same. Please cheu ngati watenga zokuba man, liriki yapenga ikumveka zomba man. Vuto maliona locheza ndi soba man, kupeka nkhani wedi ndi zoba man. Muli pakuti mwakuti mokuti mukumwa zakuti, mwakhala pakuti ndi wakuti mukupanga zakuti. Tikonda bifi bola ganda pokopoko, kumveka mofuula ngati nganda pokopoko. Tinabwela mokwiya, taona ni tsinyali. Tinabwela ndi matochi, taona ni sinyali. Chisisi chathu chili mutu ngati rasta, ndemuka madusa muzigwada kwa master. Yeah, awa ndi ROKA. Case